Koperative y'abakenyezi bise Inkingi y'Urugo ni koperative yavutse ku bakenyezi barongoye abandi bakenyezi bahurikiye mu ihuriro ry'abakenyezi mu ntara ya Bubanza no mu makomine 5 agize iyo ntara, kugira ngo biteze imbere, aho barangurira imigambi yabo ku mutumba Kizina, zone Mitakataka, muri komine Bubanza. Barorora amafi, bakongera bakarima umuceri. Hereye ku muceri, turima hegitari 3, turaronka nk'itoni 13 z'umuceri kuri saison imwe. Ku mafi turacagerageza, kuko ni umwaka umwe tumaze kwimbura kabiri. Serafine Nibigira aramenyesha akamaro k'iyo koperative ku bayihurikiyemwo n'abatayirimwo. Iyo twimbuye amafi, turawushira ku isoko, umwimbu, n'abanywanyi nabo nyene bakaronka akantu batahana mu muryango. Umwana ararara ariye. Turatanga umuceri ku banywanyi, bagateka mu muryango, bakamenya ko turi muri koperative. Murumva ko twe twatowe nk'imboneza, bidufasha ko tuba akarorero, kuko niyo dushitse mu bandi bari badushize imbere baraturabirako. N'ikindi naco, urya musi wahariwe abakenyezi ugeze, ku mwimbu twaronse turakura ko igice tugaha abantu aho nikora, nabo bakamenya ko hari abakenyezi b'imboneza babibutse. Ariko rero intambamizo ntibazibuze. Abakozi baratubwira ngo ubwoko bw'indya tugaburira amafi ukeneye guma tuzivangira, ugasanga turahuye n'intambamyi yuko tutaba tuzi ubwoko nyezina ayo mafi bovuga ko yemera. Nko ku muceri naho nyene intambamyi ntizibura. Murabona ingwara yateye, ugasanga imiti irazimvye. Kuri izo ntambamyi, baripfuza amahugurwa no gukarihirizwa ubwenge bwo korora amafi no kurima umuceri kugira ngo baronke umwimbu mwinshi. Basaba kandi guterwa intege kugira ngo babandanye kuba icirore c'abandi bakenyezi mu kwijukira amakoperative. Bikenera umutahe munini. Ico twosaba rero, abashobora kudufasha bashigikire kugira ngo umukenyezi yiteze imbere nk'iki ciyumviro twagize, kugira koko tubere imboneza abandi nk'uko twavyifuje. Bagasaba abo bubakanye kubatahura iyo bagiye mu makoperative. Kenshi abakenyezi twe tubayeho nk'abantu turi inyuma, tudashaka guseruka habona. Abakenyezi bose bokwijukira kuja mu makoperative kugira ngo baduzanye, baterere imbere hamwe, bahanahana ivyiyumviro, kuko iyo nari gukora ndi umwe sinari gushobora kwimba iki kiroba mubona, sinashobora gushobora kurima ihegitari 3. Abashingantahe bacumva ko abakenyezi bagiye ahabona, hari benshi babona umenga bagiye kubaganza. Tubasavye kumva ko kamo ko gushigikira cane umukenyezi avuye muhira akagenda muri koperative, ukabona ko hari ikintu c'akarusho agiye kuzanira umuryango, mbere n'igihugu. Ngo n'abakenyezi mu vyo bagiyemwo boza barerekana umwimbu kugira ngo abo bubakanye baronke inguvu zo kubashigikira bagiye mu makoperative.